Амигдала ушар мағжы чешілхай. Ефарсадай магмарав жарынс алхужонын каранта. Зуабдатты машинактан аматаш синада. Жанарған болттық оштай рай бума. Программа Амигдалайы кайжағны қауы. Зуран фыршағылымық оштай хызар музейл заужы қауы. Абоныштам музей кірті. Немні қашқынықта узани культурон артзашты ражамынық утарты Залина. Якушты мидагай савар хатсак ташқаным бақауы. Кым ымайым катфажыны профессионалон архайдима башт таш зинад. Ама я Амигдала сахожи ашкуши. Нхаш музейл куфасавы. И вот обжаром аппатуса хабарта. Залина, музей ма фаштат хат салса конкада уди. О, тыңбира, ватсаган дашмаша зажма хаштаг. Удирма музей салсан колна уди, автомодела рбахи жентамена, кфажан суршагау косметический ремонт, автосачрая расах басах котой. Йодарим музей уржилинаг. У мене макатер ортана песна кушта, ама фаждак фасидима нак олтанак умтану шауште. Худинагу, штыр худинагу, туристанам саунзыртакка арах, мамаудон дар фажанс, хауди шагуа, хамладжу музейдам қама, я хам ваварова. Вада мидамачина бахижау ятейдар бамбарзани музей салсакканина каювы, манак улты шаршты тараж галдышты, рыксаны патти, нарузгута қадайшты, ма бирата зуржы бамбдышты, ивинакташты. Мана баргафанды фидем матак оштай юбилеюзани, ама йод магацилку база бахкани кой музей. Асы музей кварштой, дирайны сау сыппар амаду виша зажы. Уад кайжагнай кау проблема уди, умен мак оштай бинтай, тынгыцылар мак бажадиш. Фаладам яфта хоржышты, ама нандунила варташ куттой. Ама сын мах штырбужник жагам, алхатыр фажаган жияуин лаксын нашарай кувам. Бинтондар тауи тахай ама сахумата жилаваркай бакуттой. Зурдан жагам мана ясы марберт. Мана нафашта иш марберт, уй махану збойты Михаллавар. Даланак улыл унжырдыгайнак улыл сыбар елефи, уйдару Михаллавар. Асы марберт дишаг умаю ума коштай зауманау, фала усырашта джазаумау. Мая Михал шарта мешкой. Ама я шванткота музеем балавар канен. Вада бинтон ахкаменнай ахам лавар таук оштай лезек. Уйтаным балавар кота башкаты вадим. Рухшагод абон нехшаннали уй музей яфта бираваршта. Тынгарахнам сидиш, ма йосыла загуйдар шарта лабай. Ме балавар кота махан. И нахам дала фаллагуаты кошта саргакам котам кушка кота удирмаз. И на комнате саргакота, я фалладуахта, та иш самовар. Уйтаным балавар кота Генри Кусов. Уя шарта гажданты хазары, каста сардышты удяхан доктор зыбын гажданты. Коштай хоршонга сардышты гибиза вонже. Ама юлда жонс Генри жангонд башта жона гудишма коштай фашта коштай сарды хабартылдар тыңбира бакышта. Ама я шарта юс хазары. Юсаштар шахима уди. Еште я вот шфанкота удар музеем балавар канен. Ода бинтонди шакта кама я коштай кама ама я роны хабару. Уй фазурын мая арахта руйта qishate elzayan qama jagan bujnig uy kushta usrashtaj muzey ajzana kushtun amma yardım yumashku yaglar basidi maya yumay bajta dardmashku ikayish khazar kulikofta khazar kasifetta kushtay qama amma ron Усы қама маусырондыр амы нешті? Нешті уйдар, мәнімі ташқасын кәнім, раштың күжағонад, музей қуамы қаттықтар ұққаққатсауа, нәжірдем күн нақшая афты, абун тау сұқыттаг афты нау, маума ғашқы раштагымы ам нешті. Раштың күжағон людава дуйу мештірдір бәліц. Сідаритар қоштайы ұрмәжітайыш, материал онық давайдар, удон юлдар юран күдайық қой. Mana yası kadam şkotta muzey
قشتای موزی ود قوام یورانوی اشتا زور گفه کنن فلس آدمون گنه کننز Зарина, авто кудравади, мада сардыш баштай куштай сардымаш фалдыштад ирташынима? أرقوم كجاون ود ما قدي درني كودي موزي كوشن فلما صار خبرت يفترى وادشت أما أنا انقلج بخاطن موزيما ما يلب ندرفش مون كان بيرشت كوشن مزنا قافتن فلما يافت سمدي شاغودي يوسكشت مز نر ارتندش مش زاج كوشن تنقدر سمدي شاغ منو دي قشتايش فالدشت دراغيدر يرون ليتراتوري موزي رادي تون كوشن أما من رايدانت يوجد جندر وديش من ما فدان ورشاك فيلولوجي فاكولتيت أما ليتراتورة شكولا سباجتون وما يدار تريا خرنال كوتون فلا نوغا يشباتن موزي كشتافتو سميدا بندورون كوشا غيراشوي ويتخيقوا عمش آخر كنا إكسبازيتسي ما منا باتسا خادون إكزامين كتتش أفتيق عميشن قوامرات تاي مدني كدرايشوي ودارتر دبونو كوشن يما بافضل تنجزر مش باتن ما بنا كوشن رايدتون أما قشتاي رشتق مكوباخت سدن ود كي جغني قو موزي جننتي أنا شبايدا جنجا راشت نودايد كمودي منانو يراج مجنن فونت فينن قشتاي تخيسر مجيوي نرما كوخ كوبافت ديوي ود رايتون لم بنجا خور كان ندون موزي إيش قاش نجرمك مشينكتا يك أوخ فشتتا يك عامتا كستراج درج أفتبال ورنجتون سدرت زون قدر نيكو فكوتون يما كراجتون أفتبشتون يكوشن ودارتر وسكشت ما يخي ما ألفشتا ماما يقود كنش إر فتساق دокумент فتساق خطسافر وديمنا دا ديشي سبافتك دايو يكوش دايما باشت بتسجن أنا بابوفا يبونك Anna Popova, ну, жоненца ирштонатым шафилдер ветсеген, вивди коштае варшончишк. Петр Бухай кушедиш ма фцакат кофета Анне, оде фештеме ежерде равжерди тыңшыгдагын каранта. Amma yen alxujun xuj mbarın kutta ya axaştsinette fala çizg zopnyalı vertta. Kad koştayı amzavgata koştayı filosofi koştayı bir sider saştıngaş alquttaktam yejerdeme xaştagudiş maya xorjun berşta watar sasalonq daway alxjon kap xantrla wudishti ma vatsagan umegaşka ya amberşta şasardni kubayu buzanui فلا بيراش تفشت قشتاي سرده كواخيسن ودراي تابونك فشن ما وسبونك ديشاق وشتر ديشاق وما نمزفش افتم كدجغنا ساردي وما نبايو كوتام وتري ابون بامبرشتون كد انغوم كد هاشتاج ممن كد خشوجون دشت قشتاي فيلسوفي قشتاي قدته قشتاي سشتنغاش سارد بيرا سدر خبرتم أما جاغ تنق فشمون كانن خوش درسن سشتن قاشم كينا رابطون يتخيل نوي كوربا خيجاي موزيم ودكا جمولا زجوي برسنا فلا من نرتكا ماخكم شتن فتسا جمولا زجي بومالو وي انقارا ديماغ ماير وسقطا قد امسزال متقدونو ناخاده راس ومالزناد كنا صلاحات فلان ندرجنني وتر مارتك قاتر ومال تفاقس إيش فلا وترنا قارماد خوش كوشرتك نبيس خوش كوش راجع سويش كوشن كنام نيكا ماينرما قارم ماخميش يريوس قطاق مجشك ماخن كوشتاي نفتنا بون عمدارنا ير زردن جغام أما عيوات موزيش فانت قطاق كوشتاي بنتي نفتراتن موزيما هاردم يوتر سنة بون كدم بال أفتقاقن النباويد ومن ما تمبيراتورة دوردم كان ما نفتنوي تنج جناغو مزير من نرسزال متي ودون خالص ودون سبارمد بيش زاجلونس مثلا نيسما وديرما كدنا بون وافتسم جيلم شرطكوي وتخورمس درتا أبارم باخوش سكنم شتيتا سر باخشم شرفمسه نقوخ كدامون من بون وخفرس سدريترو ويكنم
Ну тайыр домынтам гашка қуама музейі, анамангай суама кудажагам температура. Температура, влажностный режим кайхоненс, йой қуама ва аппен зухтар высию. مواد يوزع مادر نشف ود يوتخي منا السجزامة تشيشت основной фонд كيخونم يودوني أرخ ندتم من مسن ترشك كنم كفيش شفوي وملاتسكو آقارا من كنوالوي ودتي تمجش كسا كوبيتاي بايفم موتر Кошта ян ежарды тыңдар камақшайтта салқаты Анна Мави, Анна Попова. Тынг смедишак фарштулюда. У мене шуанг карайкарума, кушаюма кушеннема янг арантаб дыштаем завгаты. Усюрештек. Усюрештек. Зердан жаган персоне кушагдиш, от моя фазбар сириштом мена вахтой. Масарди Пятигорск. Ум Пятигорск уаже гуаты ю гуатрайшта, ма саргах шавиатун котта. Фала бон шаюжа масалката медиш. Удон дарадун сардышты сраштаджи. Уйвади мин фарашчыда ямаже. Ама усраштагма я пьеса Дуня и куштфасикарома, межа жажардыров тадиши вераном Пятигорска. Ама арамбарт котта артистадар, чизы кажзаны дон, яхада гуди режиссер, салката аннем бабар котта шайраг роль, ама усы спектакльма хондгахат арвышта Анна Поповама. Ердаума куткаши, кут бамбара ниши. Аннер салката аннем бецегон факы будайд. Раштын кужагон, вад мама автокаши, чижон радин, салката Анна. Ю гыцыл штыржарды дарудиш, қал жарды дарудиш. Каштарудиш, намадай қомы коттой чижыта, Александр чижтар тахое, ама каштар бус хаштудиш, ама гашка вецеген гыцыл қабырдар жардудиш. Ер Анна Попова чиу уйта фалмендар сыштын гаштарта. Кадай шузгаварштайна варшта, оштай кудваршта афте, ама ясард ема бабаттын саттана уди, отарам фалменжарды дарта. Аштай садаритарын кошта бағалавар кота, садаритарын кайдар фарсыны хаштай у арвышта, уда тете ежардай юдар бадарта, ама са ежардай шуанги амалаты болмадар хашта. Могудрашта же налгоймакта салавар котто. Анна Попова им балавар кота яхуш. Шневей котта, майнуй балавар котта. Еште енот балавар котта, шырдак зуар Йоши Черештинов. Аште енот балавар котта, сымзавгатайн нефешта. Удон. Удон штырлы варташты, магашка. Анна Попович ю ямшын яптыны уақта жығгадам чифенді сыфенді кадзуры жыттайы салыкат анны дар кайваршта, уй курак даран кайвади уй дар фиқышта. Фалаваттар каром уй я қуды автауди ассагуарштай уаршта армаштар Поповай. Уылдам дыжырдык дар мачи кенет, карай каром дар кошта уаршта ман. Ма ер коштаны уем завгатам дышта, ен каранта, сымонсты зала абухауи, фаласарды тасыма, кодыв дышта ера сышылгой мактам, ен каранта, жағдадар үйсін сыма кодта, авта саштай саштма? Саштай саштмасын жағда вина уймышинектін екуиш. Аждару ягурттон, фалейни шартон. Аштай код ассагиронлаг, авта иронлаг ен каранта, я жардай фанта аргом никузырта. Кошта код поэт, код курдячин адаймаг авта, тынгра шуд якудута ма яваржон зинада хабарта, я фштаджды кодта. Каната мана сабр гахатта талиуавшта, ама юсач ишкай фарсы арвышта, жагам Поповама. Национ музей, макабарам коштай музей. Вот коштай музей касы ашты, еш кана бажади, кана тагана ниражмак ахсафта котта, от сжагиш. Бацаган вда жафты жагин, авдая маштай югыц авражма ак ахсафта котта, ма яул бансади. У мене на оборудование чихоны, на материал-то каулы вардышты, удони уларужи рагонышты, жарондыштыр, так ног дументейш, ног сдар фараштейш, ма удони қоам махтар пайда канам. Науи музейен я кушт армашт мана экспозиции шевармайны уаз автонауна, фала апынызу қоама саврды равдышты та аражат ногта, йойма кушт куду абон музей огананта сашышты.
Намангавта музей авто экспозиции коп диши додуй музей на выводу жизни на авто сидар ахам qottaguma rajmaçineson mach namangay kanam irtaşın kuştar ashtaynam azuxtar ve yiravdıştıte muzey udgash udgoymak aftejagam Залина мафтаны матсамасоу мак оштайне социалун статус далдаруди ир ливан хоматагады магнауди кушткон тут кант ирштуну нафала Кавказыдыр. mulku saştayan kukasham вот bagudar Ливан ди сагайдар каждый нажалзам фала бонжина да имагу менема дашме шазажи пацахад афшатку ба служба канай умайма хоматак служба на фала кудымбала афте хоржахтима аваттын пацахад аргыш кензен Ливана наха маргыш котто тингыштырар лабайын анакан дубашада дишетин жах радих коттой ма усжах тайза бахмукишта فلا قشتا أخمادي ما قدي ما يفد بنتيني كبايدا كوتا جننتاي ندي أشتى ما روح فكنام قشتا ودي فتزاق بروفيسيونالون نفجنك كد أكاديمي كروم مكاش نفسي وتر أما بيرة تويم بارقدر نكوتو يويس كشتو جرجة نلقوي ما جنويدا ودايدر تانه أنا ميتا نفكاي كوتا من زكاستكاي إشتا Адай маджи хошта, шигдаг зорте нефте, удонко котайд мауса ахса куиштайд, маса яхиу кохарс котайд. Уаттар уна наудайд ю фиштаджи ана папова ма афта фишта. Катам куттаг мулчимидаги, амма дажарда мана сауи ма من خزارني. وجاغ خزار مبونو ما جام خزار بالخنون دمن راجي زواب كراتاي ود. ويتاول زورا قوما يبونو ديش. فلا يبون وتسجن غدباو دايد ما يفد بنتم غدباو نلتايد من يا خماخشيا قطا جسردمي ده كرسي دايد فلا نيرسديش ما قطا غاخيسنيش Иржагам квабарам урашиштырдар жунгунтар музейта Третьяковка дар Эрмитаждар одум сард сачина гауфасым за автожаган яллымайдар савырдар ногравдышты ташканыс экспозиции та нефтем автодартар я коштай музейен та егрынта сашышты самайзы жагам амсыз алмытты удонай кондравдышты та каразиевой уйсыганан зыеш Гыцыл кондак дырышты маханнаган антараштын кужагонад элюда национ музейчиу уман явналын тахуш дырышты. Ерей гыцыл абара нишусы мана кайранма тайсы музейчимедер уман манам тынгта арах вей национ музей равдышты та. Ишнам салдар залуум музей ахам фараштайш ахама барудаванизиш касты фарсиш равдишан сфенде армагдер. ماخ يومك عندك درشتم فلوتر ماختر أرخاي ماختا أرختر بايدا كنم نخي فونتي إتنوغرافي فونتي فشن فونتي قامت فونتي يودوني كنم ماختا أرختر وما وس زالمت بنزوخ يفت فصونس أقول سراورتات إفشت سباب شنايتات أنا منغافتا زردن جغام يردم منا راغاساونا بلان جغون Ноябрь месяц, парам ноябрь вее айватте бон, паторашион бон. Маман я особо мафанде шканен ил гцел равдышт джанайт шадуле бентей. Як амте айражма кино дар шиштам ам, сидар бакуштоно, сидар хабрте махисен шпаракоттон, самайса разурун адамен, ма яхам равдышт шканзыштам. Коштай сардахам шылгой магуди, ама я тынгчи варшта. Ама я хорзи надо, ама я шабрзи надо шарапунд, я сардратты мадар сатачив ди ахам шылгой магуди. Ахам шылгой маг кудай до 20 баю будайкой. Ер йома хаштаг, Йосиф Алгонс хаштаг мабон жагану хорымты еленейтхи. Хорымты елена удиш коштайын я хор жонгайчыш йорам жагы автахунди лабай ба жонгашты уйдар раждар хорымта умсардышты ште одыр домаралагдышты. Ама кошта важы гуаты уди хорымтам ба елена эфетта. Елена удирин чыншыш, ахыргон чыш ахырганагай кошта фала равджитын ежай қаржытта. Мей кошта уйжытта фала я жардама фасиди. Ракурттая ражи изуаппын ратта.
ما اج افتقد كوتون هر إليني مشينكتنا باجادشت قاغن باجادشت يالوارش تشيوديو دون مشينكتا ومادام نافتا جاختوي إردا سمقاو بيرا خيشتر داو جارون لاغو قلخو رنچنو مادامسن إليني يسورچيو يالوارش تشيودو دون وقتو يسمشينكتا مثلا إلينا خمزو أبراتا كات سفند رنچندرو وتر قشطاو أما قشطاي فارش ما أربالون ويمنانو اشتركات أما مم كدم فزورا ودم يفدل أصوز نمجرقة وينا فلا مايك قشطاي جردودي سبخ كنندر ويتخايف اشتغ نفشتان دو قابارما بيتر بوخما دوختر ديان دو قابار سمية يشتخوشش كنا أما تشجي أس نيجي فيرفجن كنا جرقة قاغن شدوي نيجتادر رنچن коштадер тынг фаренчни мин фарашдер тыкагамажи Елена Илдарет ниж аштахчниш ама осчин зашеб мерсиди Штардер композиция мы баштвае самый манасы доманта он варансуражма удон аяфат Երդնժ նախի մուզեի կոյքանձինա նամքա իշտամը մագաշկնը, մնա նրկոն տեխնիկում վարաշտայի մաղմը ապպնդար նիսի, իշնեմ դուվա կամպյուտրը, ու դոնդար ուժի մնա աբոնը բոնը կամպյուտրը տանի իշտը վալա ուժի վաժարոնդշտը ախանտը, ենդար մաղմը արտակը նոգ տեխնոլոգի տայի նիսի, կունամուայ զրդեմ ժաղամ плазма, экран, кананам куайд аудиоаппаратура, водил мах куштай мзавкатачикаши, надаман кушинканикам, канаена вдишикам, яки нотаиш куцекте, бони жерме дермачиса вави катфандаут кашсан канутер айжонзаниш. Аштай иш манахам тач что-то сахонанс. Экспозиции алсырав дишенней. Фцач der Rübers Namonens nekute der Nebnet der Samei Nesfendu don Chipet Ravdisham. Ashtais der Habertaive. Ta Yabunu Adai Magambasaun Messiish Sefeta Udone Nojufilder Ermakfenen. Schlosen me Faldachsen, me Kashsen, Kommentaritieme, Textieme, Jonge Kanzanier, Yakam Farashtite Suchstam. Донул ханын қаудон жынарғышты тәкка ашылам нешті, ма вәтсәгән на республике не пух намоны нырма. Ма жағам республика и намоны фала федералон министрад махавы оттар на республикадар я далбар куштуату. Ма удон зуапраттын сынна фақа уғалмаш мақта кудифтон кондышту. Аллаш дырраттым заявка люда. Сына қавид, міні сфәндит самайна музей уауй. Усы заявка раттым национ музейме, махе филиалыштым, удон тасы адеттен здарттыр. Хер йой дарттыр вәтсәгән министра дықашу. Маза сына фашу тусы курдяты? Мене ерстаран матон я удон стана қамыз. Райдай салсекканынай, ама фау аудиоаппаратурая. Йодон юлдар нефішшем. Масам салажан қалмы кашутныр? Бира. Бира. Уюма узура гума абун баштай культура манам авдала. Бәтсәгән. Фалауаттар национ музей хуждару сықытта гыверт. Типографийнам фәжін дейш кудам насауын налқа, у буклет кушканам өдайна бун равазыну. Кам зірдан жағам жилин агу өдай юмдар ба жилин сәммейра шуғдай равазынс. Ода чингута дарафта. Сыдар фараштанам фәжін деймінін накушт пенсондар коттой. Фала нах ина музейті хабар бінтон афтанау. Зірдан жағам кошта афойна адыл бинон ташкотта, моя сарт хоржасы дивод абон сык оштауы, масык оштай жонам, ахам зырава дайд, куттам каша. Жын жағану, фала мамагаш карава дайд. Чи жоны гыцыл яхи улаварштайд. Я ю пишмуе анна масалкаты анна автофиши. Каджағы ишкі ашметна баю кана, манын сот расава, вадусы соты қомыл канын, узани на шайрагдар хаш. Ма яусы нхаштам гашкамама автокашыма чижоны юсы бір юс чышыл яхиул аварштайд, палауттар карумы автан қалныдан дыжардык канын. Мама гашка кошта хусавай ирунадымын ндарсайдар қыттаждықай арвыштырсы ди. Ама усы қыттаг барга бира
فلا قشمت يفتر عوادي روح شاقوت شامل كونفرنسي يتن университет أما چی درس درجاختا ما قشتا شامل أفتا باكوتا قشتا يتخي مازور قشتا جد أوجاك نسون خاشارت نخشتي مجردما أو ما جد تابت زغن يخيش نفونت كنه آدم موتر سيميداجي أفتي جغم قشتاين فينومين آدمي أبوندر ما أفتا تنكسما وارجنس يوسو فارشتن يون خاشي زوابراتن جنو جدر من قشتايش فالدش سادل كوشن كرايتون التباورنا دودا باتفتساق من اندر يويودي سمديشاق سوية فينامين سمني وارشتو يافته ما يوم قشقش يش فالدش سادين نرايدتون قشتاي بنت آخر كنن ومن مج ليتراتورون يرتاشق ندن آيوت يرتاشق ندن يما رايدتون دا غورنر مجتا آدم ما سسشتن قاشوتي قشتامه ما يا بامبرشتون نافي جاختا خورش يتخي ما يما راجدن قشتادم فينومين كانتو يتخي نودي ما يا كردياتو دي بير ورشق فلا فينومينو دي ويتخي اما يرشتج سرشتج سارديو سرشتج يا آدم ناسيون راي رشت كولتورة آخراد اما این سدر فاشتاته بير راجدر كيف كوتا بير تاختر كيف كوتا شراي رشت يوي ميدك يافتين بارنج وما أخشنا درشت بيرا ما سمايدر تاراش جوديك أشتاي سرد مش فلش تادي ودا كنا ودي أفتى جغانيش ما يوسف قطاج يونا جوديش يالبارش بيرادم توديش كوشتاي خجن چيقود كوتا يقود تراشت كما كاشتشته فلا كوشتاي خجن يا ريوي راجماني چيسديش خاشتوف гейдер я кушна вахта خاشتوف гейдер ядам кой кутта везде для всех я песнь свою слагаю, везде разврат открыто я корю, и грудью грудь насилия встречаю, и смело всем о правде говорю. Я усын хаштфештам, магашка фарштнали, я его ди ясард, а в тишверта, ясарды бендур, я его диш, майун ялваршчиер, самай сара, ама анамашту, кайжардуди, удондар юнзертой, кошта гцылма дахи улавард, гцыл дахи бавар, иронадам тынкауш, иронадам мен шашар кожойда, даума куша кашчага, гцыл дахи улавард, нас не уважахта, мне вашего счастья не надо, в нем счастья народного нет. Мама кашкал фарштендер, куштанья швалдыштады ишиш шаранзап. Мирод автожаган ешма коштай хожан адам йырштоннал уди уйфашта дарма умайраж мыдар. Мама гашкина уди люда. Чижон ишчиме мамаш ражал мен ме йырштоны бира ражагдылактай, бира крохонадым тейне, ахурады дар наука и дар шмагма космонавтика и дарне. Фалауттар коштасы граждайна Валахиш зинат шаршта ядамын. Мак оштасы баржынтам шхышти. Уме фаршма ажникай арварин. Иргананима чидерта кашы мажагасай осын хаштай бафалладыштам жага кошта канут. Ну бентонафтана жаганышдар коштайтта ничего. Коштай хожан. Коштай хожан. Фалла уаттар يرى تشيجون جنجون ودوني جغد نا تلفزيون ما كاش تقدر اشتهي هنا تقدر تابع في موزي مرباسة ودمي جغد آخر ما دايما معيش جانا فلا يخي يافتا ودول دايا يادا من تشيش نفوند كوتا جغد ما من يويرونا دايما يخم جاينا جون ما واتسموي وي وبوزورغنو وما يرشتون وسقطاجة ما غرغو ماو Магурго юкоштанын каюди хахам адаймаг умай. Магурго мауна жафтана жагымда ничу димна узаниш. Чиш дон забахай сарад шаном шефт макуад штейна узани ирштонын качика нахам адаймагрох нику узани ирштоны фалак оштае рохканым махан нембалы. Уманема иронадым абондармак оштае номер бамбартканы. أفز يخاطر بنفشتات يقولون بونا جاي منا موزي كشتي درايشون يوسر اشتقنا ميو برصادن فسو ويمن قدروا ومن ما إينا بونت ساتشي نوازي راسوت إينا بونت در أفتا أرخنا فساون سي ريسن بخشمنا فلك أشتا يقولون بونكوي يودنا ميو برصادن فسو أما ديش شاب На республикой музей тан бынатта куда тикам вот коштай музей касыбынат вайд. Фацак дыкагыртык как сапарам автодартыр. Корона Ирану майга вецагани в дыкагыртык как. ودر باسا ودالچی در میخی سشته فیند ما جغاد قدن خشته کنشود من كون ما جغاد يافته رباسا ود ما فیند
وتر ما خادمي ما كوشم وتر آدم كرباسنس وای کد زبخ ومو کد خورج ومو جاگه فجغن سومن ما بتسجل مخصش تناق درو دون ترباسنس ما كم نخاش شجر ديا قاره كم كوشتاي فارني بايزاق وين سومن موس فارناس خزار سرن ردر ماوي مخ بندرل دجردق نكنم ما يودون نفين نسفلي مخ تنجونم Коштама Леуан Карази кайним барштой, уи коштайл кутфаженди, тахшти усакуттактай. يقدر ردد سشتنگاشو لوده سمن يقدر دنجازمن كوشتا يخدق نفشتاور ير بيرا فرشتاتن كوشتا ما يخي ما يش زواب يا بيش موته يسدر مشينكت يالوارشي ودون مشينكت уршагавай нефешта меднеждер уршагав жагзнен отца я не просто любил а боготворил. Таких самородков, честнейших и благороднейших, я в жизни мало встречал. Я от него не только подзатыльника, но даже громкого слова никогда не слышал. Асагдам юме афаршта, он часто так переходил, ршагай. Асагдам юме афаршта, вот терсузенесы, маляр. То есть карази йос кутаджним барштой. Фаламана нахмарлавой. أما كرزينك ما شوي أهم قطع زنوديش. وما منا كرزية في بردو كود في دمفرد أهم خبر زنودي. نودي كفاجاني ليوان واتكوش تايفش باكاش نسقى وما راشت منا يجردي توكت كلن شغا يافت تنجن ندي شو منا ما فشتا ورشاقا وي فشتا سالقاتم كود جندامو سرن يو توك خشتك دفارش ما كنوا يو اي خاشتر سدي وردم. أنا ما يوارجون تشج راجيز وابن رايشتانه أما ما نوجيه في الترفجيانيش ما يبنتون يا مرتا يا في الدجيان كجرون دي لوان اشتاي دو واجي لسدي وسرشت جوي تنجرون لقلنا ما دي فلين نترنف شو دي كوشتاين سالم ما خيسن يساردي ود ما سوريني كده ما سدي كدنوم كشتنا ودي شاخته زودين درزني سوديش يا تنجاي وسقطاق الخندق كوتا فلا يفيد سوري سالمة أخيسن مين سالمة كدم بلافتا يرونق ده تشكوتاد مني كده ما سدي ما ينوس جان تنقدي تن نجار دشك أختا أما وما قش قوي راشت قدمه ير زردن جغم كوشتا نرتقي صارت كوني ديرشتون سوافرتي كتسر ود سنبان باريد فتساعد درن نخشش قونو عيد صار دافتا كيف خوش داريوي كينالي ناخر قوندادم أدي ما غنيبون بارجني سرن كيوي فلوت زغن بام باريد اوشتانم قد فزخشتا مرتفن داغل درما كرزي وارجود ميفش مرته يوينا ما بوندرنا يسيم بخشم كرزي جرجاغينا وارجم منا توخرشتا كراسو ود إيرونا دم شخيتن قباتري رابديشنز فلمنا شابر زيناد ساردتا كرزيما وتر أفتا أخذن زينتنا كوشتاي كتفنددي اشتاين قوايد منفت زغن جرون دادم ما قردون تكايش كايش شيزر شغلتا نيفجاغل سافر درشتك نجردك شولداي كوتام نرم فشتمش دخم وينخشجون اي تشيجون فلا كتر نخي اتيخ كوتام يدرن داي تنجن خصاي شرايش توي بيرته عدمي نكشترت قوم العدم كدم بلا اخم سشتارتني ما مغش كيدرن جنوايد نكسدر غداوت تدر افتمن فرمالون غداوي ماسا خشت كنم اندرسه كدم بلا افتنال خشت كنم وي ما قدو تشيجون ميميشتي ماش راجوا فلاينيو خبرت تشيجون وداي كوجن أردبون أفتجعش ما آدم كرزي كنيم بارنس ويجردمو نفسويد أما ويكد وترودي عبوندر ما فيدنا در كدنا ناتسو نوولو كم دراش تقولوا وترودي ومنيش بيرة أفديشنتا في الشناد كوشاي كوشتاي صار خبرتك وكشاي ودم درودي آخام آدم تشيني برشتا اشتاي يبون كمان دي بون جنادم تاي ودوني خوش ما قرتن چينا كوتا خم تدروديش يردم منا يرون آدم يوي خات شخي كنت فديخ كنز دقورون دا دايراك دا نيكوشن بلتن يوسقط تاقل سميك اوشتا يوسقط تاقل تخي زورا راشنا وجغة يول نيكوشن بلتن
наудима магашкавад. ما كدا بون وسنا خشتا منا أرقد جوندشت مثلا منا تخي آدم في يبرت كانن كرازي كتسوي تخي كاننس. قالنيش. بتزاك فشتاغرشتاغ جديشاغشتول دجاغداو نودي راج درا. نودي نيكوشن بلتنش قشتاي صار خبرت يسقطتاغو نوديش أما قوية وي نقاو نودر قد صلادة مشتم مقام كرازي ولنقوم خسم بود راستن كجاغون ودمن يوسن خاشترنا بيرس دك قشتاي الورش بير ليجند تي أما شيء بتلو وندرنا قوي يرمن يوسن خاش سجاختا كرازي ورش جي سروت والشنتل من كنت فجانس مالتك أخلو دي يوك أخين جنو دي أفتمي يقدر من نورنتا سالم والغايف شتك باكاشتنا دم والغا كجونا مافتمي زاشوخت جيجو ودي في تساقادي ما قشتاي بيوغرافير ما تشتاچين برد كوتاوي أما ساو خورز ما والغا غاش دي ويدر بيرن الله صارت قشتاي فشتا والغا تنگ باشتون لمبنك نفشتا كتريتر قشتاو دي يرنشن رشتا جوي ما يفشتا شاخت تخيدر نفشتا ما أساقزينا دي هفته مدام سالما يبون زورنو ديش ما مايون بانتشتي فلدر خاطن ين خاش كوش كدر نالكوتا فلدر خات يول جرجرك باخا سدي سدرتي وبلتج مالن كوتا فلسنا قشتا قاغان فلدام مايو يبونش سورن كودي ودياو سنخاش تنخور زرتا كارزي واش كي سروت ميفشمرت سمن زرتا افته والچاق دكن دي خدم Саладың ажи кушы абун музее самай эппатусы равдыштыты саттаканат самай адымын вдишатымы зурат усы хабарты. Тынгыт цыладам люди, вот сега мах музей катарадам, ника куши дувана миш наукон кушчита, аж маман уждарю кушат гудяты ия, артатана миш смотритель там, назал там чикаши, я удон. О, дондер цпару дышты. Уйтанен, удонайтанен ю харжера жайштой, уйдер самай что вина бамбарштам, ничин не бамбарун котта. Яфта таде макам рынчынканы камсыма адам мене фажаджынан бир адам вейм, хот баяфам қуагзинетті адамай. Наным фавакканы мен яфта залы чилауама чикаша штыркорттанам вейе. Макашын қау менеме кудайын утафтамай на экспонатта гомышты, авжыбынзы биранай. ما تنكرت قوشي كاشن قوي ما ودون مشتر زالت قاقنن شغدك زين هاد ما كاشنز قاقنن هاد ما كاشنز فلما انا ناوكون كوش راجي كتر تادي ما جودي مرتتن خورجو وات خوش درو كنت فجانس يوشر خورجو دو مرتتان وجه خوش درج سدر ما فينزنن ميوي فينزني كانت زردن جغام ارغون در فشي بدن ربا كانن قومن ما راجوا وتر خيشتر تاسو زشتافتنو جدر ما چجون بيرن البا كوشون ما سوزنن مقام باسط كان ما ديما دارتر اس خزارن يفارن كدم بلا افتا چي خت كان ياخم ما يتخي قاما كوشا سمي موزي كوشا غشواي ويتخي دا با كوشن قاو قطر دشاجه ويتشيجونيش كما دي شاك فكشا فلو يافتو بيرتا وايتاغد اجدخنس يواج دو واجا كوشنس يويزمشت بيراني ينما شجر دول نشن بلوتزاغا موزي كشت فلز يوغرا دايما باشا دي فون زاجق شجاج ودارتر در كوشسنيش قتلراج در ماي كوجاختون جدرن قالنوتن موزي افشتياتو زنن وي فلما ياسكشت يافتا باوارشتون نمز باشاتن Авто фажансыма куштай сартмаш фалдышта давта на бынумазы дуней савырдыр хабартыма саутайфыла сыртын жағын фаштагрыштаг ахамишты құттаг хабар сау фажынди раждыр жындгун чина удияхам. Багудар штырбужник да фарштай люда фцаждар мен фенде бира камендер тажагын штырбужник оштайш фадылтар дартыр чикуши удон. Мен мелдон шты музей халартта. Шаю у хадон Фатима. Фатима у культуролог, куша артака иронадам истории археологии институты, ама коштай сардмаш фелдштад ол тыңрагай куш. Яхи капариши. Равжаштай усетема яхисан мелбалврдай куши. Харжрач даррасы диду вачинаджи. Юза хойне переписка Костахи Тагурова. Я фештаджта. И на тахуш хойне очерки путевые очерки Ирона. Вита шаукуз тхоштаты шаукуз тхай. Узчинж тхай валтан жаздан. Тхоштаты шаукуз коштай мею салдырхаты фенбелди. Ахыр котташт арапол гимназия. Коштконду дияном. Фала афта белверт Фатимел кот бакушта афта белверт пецакат расидиш. Коштай удию ашт фараштажы каштер.
Amma shtarapol gimnazı kuahur kotta ve dusraştacı goşta da rudi shtarapol koşta redakции amma nefkotta. Mem yuva xam baftı dıştı ya armazmı. Yema yavuz xabarta kanı kutsal basin kotta kutsal auditta kutsal verta alxjon nefşta nishtoan tesun kudverta. Yer ya xam xabarteta udon işte nog. Çijon manasa gomna bakota Fatime der falasa olangayt jittoy adam uyder mana axam para Комата гадам не фала чи куши наукай чи куши ахамадам. Ерка драгай кушин коштай лоттар не жазны мен жалсы даржонун. Уй гадын хашушта авта жагындар нембалы. Özde biraz der xabarta maxisen rayşton. Kasıta xaşsınan muzey meçisava udon rajma. Walga zaşoxta gigo yin babarkota nefş masa deritar qod kanş domen baştone nefşanga. Ma yufşta ji fşi xazar sizawmatta bajadi. Lewan xazar ya udon abon nalıştı. Biraz der tefişeftişti. Fala kayudıştı. Udon maxtna bon bajonunu walgay fştagay. Uydi şagnav kunnav. Yer palnu xujum mawad fadem maxit xaydar jaznan. Xarjraji دوامین نوده شماجه ایران لیتراتورای موزیمه گرمانای اشدش دواشته اما سبافند فینن قشتای ورشاق امزفگت چینگ یا افتوگرافتیمه وس قطعه من تشتر دیش بافتتا و دون تا راجن دشتم شایو نالگوی ماگ راج کترش دارapole قشتا یا ورشاق امزفگت چینگ سچشگن بالوار کوتا یا وی قبول وس چشگن яном хунди Анастасия Григорьевна Пашковская amma штарapole сарди mein قشتا بالوار کوتا یا چینگ یا автографтиме Усачинжит хайдар биретена жонс. Фалде маха зухтар фазурам усачиню гудифет закчиню. Коштая удушкаша я хада кайра вахта. Ахам чинек фала кадредактори хада гути отрай цензура тынг накапак упата кота кут фажаган сой qami башхтайт кошта яфташмаште. Фалашта я саун табу я эшерма хуждар куд арсади ма бавдалди мачинжи фарштал цдаритар цензура апашта усрыкнта шырх чернилен фишта. Ma yaxam çingu tevdişti saldırdı uyder najunam. Культура курчтая амбарынсна музейен я арх саймида гишуй. Фала я хумата гадай маганта куди бамбарын канан музей ахадын зинад савару. Что я думаю, магашка амбарынс ерна республика и сарчита. Шепет койден раканзинен люди фаламахан на кутфажанс мана целевая аудитория удон филдерштергун фашивет школа завта студенты. Ма удон ахурганштам махарах фашидем. Самая школа зау хуждар бамбара армагдар, самая хуждар бажуна хужтай сардмеш фадштад. Рбаса от музейме шканут урокам махтором фи хушканзштем. ودا دي شاقدم فكرسن فلا إيرون فيلولوجي ستودنت تيدردن رابلجنن عارخ سواقنا منيشت فلدرنم ساونز منجغم خيجت كوليج فارونم строительный техникумы يويبر садам фасиди дуни фашивет барвандуне ну махма барвандуне ирбахижинс фари кудве шакому ганжита вцагана хам капариш самиш удон кушинс шема фашивадима кушин қава. Ну это и что на музей там сауна культура куда варду? Хуждар квак. И он хаша я кужагон вот хуждар квак. Фарон нам фанзам школа хуждар школа целна маду автонов. Манамер басти в цагам клаш. Мафтара вадиме саубун бонер басы дишти. В цагану не ярджите комитета капариш диш. Ама алыш валони медар арбасы диш я не яраг. Харжирго не ярджте. باورنت لوده ودومم خشدر قشتوي شغلتي مثلا كارون بتن افتا جان شغلتش تربوج نگون ومعدلت ما وفضلت موزيما كيرباكوتات يوي تخي فضلت رايدتو يسون راجدريو معدلت فلدر فلما يرفشتاغرشتاج فضلت رايدتو يسون شغتل شغلتيما يوي يزيخم قتل ويما موزير ما تشيجون بيرزرتن بارغدر نكان فريقه باش در باخشنز يوي درتن غشرغون خبر موي سيما باشتو وفتكن
Սդեր շագայտ ասե կուլտուրը սան բակարտավեց ագան մնա շմախ կան չիլիոննատեր ժաղոնդն էրգոմ կոմկոմը վարժն շմախ չիլիոննատը կշնում են մեյրոնալ զուրուտ իրոն կուլտուրը խաբրտ տկանուտ amma վեցական ուիդեր aqashfesi երմեն յոյ ժնժաղան ուֆալի ժազնան ուազում եժոնոյ յոյ խատ կոշտակամ ռայգրդ ուիդեր նեֆեժոնցլուդը ну хиштарта Школа залта. школа золота алхушун кам райгрди хохе кассе хохе на кушвайенс Мայոմը գշկը մախ մուզեյ կուշչտը մախիցաշտն ժազնը արմաշտ կոշտայ խաբրտը նեֆականամ ֆալամարայդայամ истории խաբրտը դեր Սավար քնտը ժոնուտիրը շտոնը կասը կոմեր ազդիշտը դեֆդալտը կոշտա կասը նար կոյեֆա ժանցո տերկատերոտեր նար կավրայգուրդի կասը կոմի նար Եվ հաղամ խամբրտը մայոմը գշկը մուզեյ կուշտախշչագու երդն է պալնը խոժնա ժաղն ֆալավատտեր սդարժոնն զինետիմը Асаунс музея. Мой сайма башту каенна фажона суй школая амбалгаса штейнал кашын сахур процессма ви шывалат нисуалындава. Bir ахошыкты зияфтыдын жагомена ю ахошага яфту кайран матай дон чипеттершти. Штайма магашка коштай швалдыштаттар гыцылындар хужун деттен кау школайдыр. Аштай Сама сарткая ифтауит хайви сама яқондар хожондаттан. Ви раджидар раш. Ирон культура жонам қама коштай фарсы. Загам уй армашт коштай фарсында. Фала уй фарсыдар. На национ хи амбарн зинат самай арфтаруа швалат жардаты. Уй тахайвацыга ништы нок предметы дарбаха шынқауы. Мана юраштаджи уди ахам предмет традиции, культура, обычаи астинского народа. Сифасиуяр. Мама фазертой мана махима дала спортцагам школама. Дихкото швалате ирон вжак чижону донан хисанерла вертой вс предмет. Оршаг вжак ирончина уфала ирончил фала иронаучина жон донан тахисаней. Ма раже штен фала салхтуртимашын болтан. Уман программа наудиш. Методика дар наудиш. Ма аж музейкай кушн тхай манан сондародиш. Манан рамагшарнан сондароди. Ма сыньом жыртон алсыдар краеведений дар зудиш. Ирон адам Касайраса угаудышты, саварыгда удиш, ахам хашлавертариусын ратто нахима бафаршут, вафдалта касайрасы дышты касукомай, камсар дышты, сыкоды кануту сасардырышты. Майой вот терсы дарахадын зинаду тиусу кышты. Маммагашка йома раждахын кауфаштыма. Кадиш отарейна жон школа рагайн алкушын, чижон иш. Канди ирон вжак хоржу, фылдар шахаттан бал ирон вжак айдар йолдар ражын эден гыцыл шахаттан амиш. Фалайыр еусы фарштадар қауын. Ержағам ам коштай музей, мана коштайне хизалмытта чи шты удон салдыретта манештыны виюнагу лазак. Коштай залмыттай, мана кутфажанс ярмы тапанай кауланза видяхам залмыттай елызык. Дыкагу лазы джиманамиш дуба залмайы альбом, Невкен альбом, ама гипсайконд фигура. Усы дуа залмай ташты коштай лавар я ахурганак Смирнован. Василий Иванович Смирнован штараполы. Каттар сыдар ватсаган барак бону диш, я гурам бону ди сайфадылу диуина жон, фалайнёз дуа залмай балвар кота, ама сабинон та бира раштакка каттой. Ештай вад мин фараша дартым фарашта мажы. Коштай музейку гомкота, усрашта гомкота ирон арганы. Арганы да адамын ахкаду ди, арганы ахкаду дышты юлдар, қалт тойса, вот шаветон политика ахамы диш. Фалос арган бажа диш, ама негаткаму сыкарты. Умагашка шванткоту вецагану тхайжи авто кодеканен, шванткоту ю музей шканен. Ема я усыштыр барак бум, штая жудила, дирай гудал коштаен, барагай котой патварашидер кандирштонна, майод Смирнович житашидыштыма, яхам лаварба котой музеен. Ирашыгы жиафтан калтон, маюгар музей вот застаритер залмыттай водудун усады имаджи залмытта канатая бинон тима башт. Музей домантан уизуабдатта самай залмытта уй андар адама фалаусырашта жи залмытта.
Քնիսուա զրդեն ժաղամ երմենակ օշտային կոդ գծլ զամա բաժադի ավտը ոդ ընդերգանեն նեյ ոդ սվականեմ ճիշտ ուդոնու դերսինքանեմ Berge quai dafte mes deriternem zalmaya yudon yuvulder koştay zalmette quai kod maxinen karonal wait we wait stirqottak fala koştay feste wal gader wait tawdamar dish xshaj may feste ama niçi baqaqattoydu niçi sabaqaqatto sizalmetten der ma berge Жегжерня фештеджа фешта волга сетебажа ди хазарудон волга фешта я чингута як ух фештета я нефте وسنفتي نم يودرني يقوشتاي ملت فشتما تشيودي نفته يودرزني وما يولدا يفد خرجي وجتا خسنگرشتا يفد خسنگرشتا اما افتدارتر نفشتا وكمشتوي برك درني ني ابون زردن جغم قوشتاي كشم بليش ودن سجغيش سيبا فرشيش فتساج درن جاغين شتربوشنك جردبن خشتين جاغين يرشتون عدمي نومي مخي نومي در اشتايز راكورين خاطر يا بيرا فزاخشتتا يا بيرا نشتونتين كيناش خشت كتام خاطر زراكورين نفشي ودن يا اشفال دشتات خورش كينا جوننز يا ويتخيدر خاطر راكورين اما ز اشتاين ود نفش باورين سوزن التر آخر زمان مراج دخسشتم ما خاطر نکولتورا ما کدوم بالافته نفشی و تراج دخسشت کوشتا ما کدوم بالافته یشفال دشتات درن جونزشته آبایت واسو آفته جاختا سمن روح کنه ما خام نخشته ایران لا ورشاگاوی جاختا فلی ایران آورات الماس کنزنن ایران لگ دام ایران یوی برسو ما کوشتای ساشون کوشتای چینی دی خزاریش اما polka القامة مالوا فليرا فلدا خايمة أرفراي دسورة ميكشاي سمن جتوي أنا خرجوند إيران آدم كوشتاي مزفقته ساقاتي خوش شرمه و جن ساردو ديش ساردو خبر تسم كوتاما ويتخي فلا أرمشتوي تخينه ومن ما إيران نخاش إيران لجكاد إيران لج نفش كوشتاي فالغون سوديش ميوار شتو يافته كوشتاو دي فتساق اداي ماغ يود غاشي قباتر جارك كولش كوتوي ويدر سودر زوره Залина на программа еном хуйна мигдала ама башту профессионалон таш синарима зерден жагам шмахан у музейма савак куналва вот сарсаузани ама уи саузурагу Люди де фарштен карш фаршту мама гаш каналу зашту вадирон адем коштайном кофешфа ирон культура налузани ومن ما افتك فجا قشتاجا ود مساشتلاوا يرشتون انا يرشتون قشتاني انا قشتاتنا يرشتون نيرون كولتورا نيرون ناسي نيرون ليتراتورا كاجغناي قاوه وي تنقبال خبر وايد ما ماغشكوي نيكوزن قد كانوا در من فندوس خبر ديشتردر تاش زيناتانا وي سافرو ام كوشكايا ارتكي تكنولوجيتا من انترنت كوي كانن تليفون كوي كانن وسستر خبرته ودون موزي فشتي كوافرو يومي موزي احدن زنات كفقات دروا فلا ما ماغش كان روايز نافته ومن ما انترنتو ويونف فيتاي يمينا فيتاي موزي تا او انا ملغا Залина бужнагден да балвард зуапате тахай абон на программой кай басар хайттай тахай. Бужнаг люде, а с тема катаритер шмах телеуна наде ахшчагу, ма у нее тхайвал дай бужнаг жагам.